Şehitlerin kanlarıyla yoğrulmuş bu kutlu topraklara zalimin ve hainin çirkefi bulaşamayacak. Zafer zulme biat edenlerin değil, adalet peşinde koşanlarındır. Ya bu toprakları zalime çiğnetmeden yaşarız ya da zalimin karşısında dik durmayıp korkak gibi bu tarih sayfasından siliniriz. Şimdi safları sıra dağlar gibi pek tutup tufan gibi onların üstlerine çökme vaktidir. O gün gelene dek pusatın kınında hiç durmayacak. Bu acıyı bize yaşatın. Bize dünyayı cehennem eyleyenlere ben de bu dünyayı dar edeceğim. Zalimlerin saltanatına son vermeden bu can, bu bedeni terk etmeyecek. Anadolu'da son Türk yok olmadıkça onlar bu kurtlar sofrasında her daim kuzu olacak. Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim,